Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak, Ibu, Saudara pemirsa sadonyo. Ambo kini barado di objek wisata Tirtasari Jorong Sonsang, Nagari Koto Tangah, Kecamatan Tilatang Kamang. Jadi, ambo buek video di siko. Izinkan ambo manyampaikan sabuah pasan pendek kapado kito basamo, yaitu jagolah hati, jan sampai dikotori. Allah bafirman dalam Al-Quran, Surah Al-Baqarah, ayat nan ka-10, "Fi qulubihim marad, fazadahumullahu marada." Di dalam hati manusia tu ado panyakik, mako nyo tambah sakik ati manusia tu dek Allah. Nah, dalam iduik kito ko, mari kito jago lidah kito, perbuatan kito, hati kito. Dek sabab satiok manusia tu mamiliki kelebihan dan kekurangan, dan satiok manusia mamiliki maso lalu. Nan ka dikaji tu maso kini, dan maso nan akan datang, dan maso di akiraik nanti. Itu nan ka dikaji. Jan urang jo nan ka dikaji. Ijan kumuah jo dado tun. Ijan ati tu sakik juo ka urang, paelok-i ati tun. Awak rukuak juo, awak sujuik juo, awak baibadah juo, kaji didanga juo, tapi gunjiang kancang juo, sakik ati ka urang iyo juo. Barati ibadah awak ndak bapangaruah ka diri awak. Bangih se mancaliak urang. Mancaliak urang kayo, susah sangkurak awak, sakik ati awak. Mancaliak urang susah, bacameehan urang. Kini no nan kayo nan tu no. Tagah kaongeh nan aku kini. Saisuak a karajo no, maru-aru labuah karajo no nan tu no. A nan karajo ko no bakuli. Kini nan gak sanang iduik no, tagah kalu kadang nan lubang iduang no. Sakik meh ati tu mancaliak urang. Kayo urang, barasaki urang, alhamdulillah. Untuang-untuang nan ka tibo awak diagiah lo dek Allah rasaki. Mantun kalau awak urang baibadah ko. A bansaik urang, a bacameh-camehan. Kini no nan bansaik, nan ka tibo alun tahu lai. A bacameh-camehan urang bansaik. Dahulu bapitih na du, barasaki na du. Tapi dek ongeh kau lah bansaik badan tun. Ha, jo rokok-rokok maminta. A rasailah. Bangih mancaliak urang tun. Kok bansaik urang doaan supayo no barasaki. Kok kayo urang doaan supayo no basyukur. Mantun awak ko bangihnyo ati tu mancaliak urang. Bangkak meh ati tun, setan na bantuak tu du. Naiak gulu awak mancaliak urang sini karantai no taruih. Ndak ado meh ari di no nan elok do. Bangkak meh ati no. Tun sipaik ati nan kumuah. Kumuah dado di no tu. Kalau kumuah dado, ka roman-roman kumuah. Kalau roman kumuah, kusam bantuak no. Ndak ado cahayo nur hidayah dari Allah tu ndak dapek di awak. Tu